sunnah-sunnah beliau dari dahulu, sekarang sampai akhir zaman. Hadirin jemaah sekalian rahimakumullah. Berkata ulama ahlul hikmah, sesungguhnya Rajab adalah untuk beristighfar dari segala dosa, Sya'ban untuk memperbaiki hati daripada sifat yang tidak terpuji, dan Ramadan adalah untuk menerangi hati, dan malam Lailatul Qadar untuk taqarrub, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Berkata Atha bin Yasar radhiyallahu taala anhu, tiada ada sebuah malam setelah Lailatul Qadar yang lebih utama daripada malam nisfu Sya'ban. Malam nisfu Sya'ban tinggal beberapa hari lagi, yakni insyaallah malam Senin. Malam ini kan malam Jumat, malam Sabtu, malam Ahad, malam Senin. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda daripada Abdullah bin Umar, qala khamsatu awqatin la yuraddu fihinna ad-du'a. Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada 5 waktu yang di antara 5 waktu itu tidak akan tertolak berdoa kepada Allah Ta'ala. Jadi kalau kita berdoa di 5 waktu tersebut, doa kita pasti akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama Lailatul Jum'ati, doa di malam Jumat pasti akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, karena malam Jumat atau hari Jumat ada satu saat yang mana Allah Subhanahu wa taala akan menganugerahkan kepada hamba-hambanya doa yang dikabulkan pada saat tersebut. Jadi malam Jumat atau siang Jumat. Kemudian yang kedua Walailatul Ashri minal Muharram, malam 10 Muharram atau malam Asyura. Kemudian yang ketiga Walailatul Nisfi min Sya'ban, malam pertengahan daripada bulan Sya'ban atau yang sering kita sebut dengan malam Nisfu Sya'ban. Kemudian yang keempat dan yang kelima Walailatul Idain, 2 malam hari raya, yakni malam Idul Fitri dan Idul Adha. Dahulu diceritakan bahwa Nabi Isa alaihi salam pernah melakukan sebuah perjalanan. Nabi Isa pernah melakukan suatu perjalanan. Beliau melihat sebuah gunung yang menjulang tinggi. Lalu Nabi Isa alaihissalam menuju ke gunung tersebut. Lalu beliau mendakinya, menaiki gunung tersebut. Nah, setelah sampai di atas, dilihat oleh beliau sebuah batu yang berada di puncak gunung itu. Warna batu itu putih. Ini di atas puncak gunung ada batu, batunya putih, melebihi putihnya susu. Nabi Isa alaihissalam mengelilingi batu besar itu. Beliau ta'jub, kagum dengan batu itu. Lalu Allah Subhanahu wa taala mewahyukan kepada beliau, "Ya Isa, apakah engkau suka kalau aku perlihatkan kepada engkau sesuatu yang lebih lagi mentakjubkan, lebih lagi mengagumkan daripada keindahan batu itu? Apakah engkau kepingin lagi melihat sesuatu yang lebih hebat, lebih takjub, lebih aneh lagi daripada batu ini?" Lalu ujar Nabi Isa alaihissalam, "Ya, maka terbelahlah batu itu." Dengan izin Allah Subhanahu wa taala, batu tadi terbelah. Ternyata di dalamnya itu ada seorang laki-laki, orang tua
Orang tua tadi bagalong rambutnya, jadi rambutnya bagalong panjang tulah. Nah, di depan orang tua si laki-laki itu ada tongkat, dan di tangannya memegang sebuah anggur. Dia sedang berdiri mengerjakan sholat. Jadi di dalam batu itu sekalinya ada orang tua bagalong, bertongkat di dalamnya, nah, sambil memegang pohon anggur atau buah anggur di dalam situ. Aneh, ajaib. Maka ada orang di dalam situ beribadah dalam batu situ. Ada pohon anggur pulang berbuah. Nah, itulah keanehan yang ditampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala, dilihat disaksikan oleh Nabi Allah Isa alaihissalam. Nabi Isa takjub, kagum dan bertanya, "Wahai orang tua, apakah yang aku lihat di depan itu?" Lalu si orang tua itu menjawab, "Ini adalah rizki yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala kepadaku tiap-tiap hari." Di dalam batu itu sekalinya ada orang beribadat, diberi oleh Allah taala rizki di dalam situ. Hidup aja tuh berapa lawasnya tuh lah. Saban hari ditumbuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala buah anggur tadi. Nabi Isa bertanya lagi kepada laki-laki tersebut, "Wahai orang tua, berapa lama pian beribadah di dalam batu nang gandalan ini?" Jar ulang Tuhan itu, "Selama 400 tahun lawasnya." Orang bahari lah lawas-lawas tuha-tuha umur. Namun kita wahini naingkan nang kada sampai 100 ngalih benar. Di antara 60-70 umur daripada umat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baina 70 wa 60. Ada yang kada sampai, dan 40, ada yang 30 dah, innalillah. Nah, jadi untung diberi oleh Allah taala masih ada umur kita kesempatan untuk memperbanyak ibadah, bekal kita, sanggup kita nanti ke hadrat Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini orang Tuhan ni beribadat 400 tahun di dalam pengarangnya tadi batu putih nang ganal tadi. Lalu Nabi Isa alaihissalam berkata, "Ya Allah, apakah engkau menciptakan juga makhluk yang lebih utama daripada orang ini?" Nabi Isa bertakun, "Ya Allah, apakah ada lagi nang makhluk yang lebih utama daripada orang ini?" Nah, orang ini 400 tahun gawiannya beribadat saja dan kada menggawi dosa. Mana ada dosanya di dalam situ, saban hari siang dan malam beribadah kepada Allah taala. Ujian Nabi Isa, adalah lagi ya Allah nang lebih hebat, nang lebih utama daripada laki-laki nang 400 tahun beribadat dalam batu ini. Maka Allah Subhanahu wa taala mewahyukan kepada Nabi Isa alaihissalam, seandainya seorang laki-laki daripada umat Nabi Muhammad menemukan bulan Sya'ban, lalu ia mengerjakan salat dan beribadat pada malam nisfu Sya'ban, maka salat dan ibadahnya itu terlebih utama di sisiku daripada ibadah hamba ini nang selama 400 tahun. Ini keuntungan kita menjadi umat Nabi Muhammad SAW. Kalau kita beribadat semalaman aja, satu saat saja, malam nisfu Sya'ban, malamnya beribadat, siangnya puasa, maka nilainya lebih utama, lebih hebat di sisi Allah Subhanahu wa taala daripada ibadah orang tua nang di zaman nang ditamui oleh Nabi Isa dalam batu itu tadi 400 tahun sidin beribadat. Mudah-mudahan kita dapat taufik dan hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala, dapat menemui bulan atau menemui malam nisfu Sya'ban. Berkatalah Nabi Isa alaihissalam, "Ya laitani min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Ujian Nabi Isa, "Wahai seandainya aku menjadi umat
Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi-nabi nang dahulu gin bercita-cita menjadi umat Nabi sallallahu alaihi wasallam karena kehebatan, keistimewaan daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan keistimewaan umat daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malam-malam nisfu Sya'ban ini namanya banyak. Malam nisfu Sya'ban ini diantaranya namanya, sebagian ulama menyebutkan bahwa malam nisfu Sya'ban itu mempunyai beberapa nama. Nah, ujar ulama biasanya kalau namanya itu banyak menunjukkan kemuliaan yang mempunyai nama. Jadi semakin banyak ngarannya berarti semakin mulia juga. Imam Abul Khair At-Taliqani menuturkan bahwa nama-nama malam nisfu Sya'ban itu ada 22 nama. Jadi ngaran nama daripada malam nisfu itu ada 22 nama. Antara lain Lailatul Mubarakah. Lailatul Mubarakah artinya malam yang penuh keberkahan dalam zatnya, atau karena makna lain yang terkandung di dalamnya, juga karena pada malam itu malaikat berdekatan dengan anak Adam atau manusia. Jadi banyak malam itu malam malaikat berdekatan. Bahkan ada yang mengatakan nisfu Sya'ban itu malam hari rayanya malaikat. Malam hari raya malaikat. Kemudian ada lagi Lailatul Qismah, malam pembagian. Malam pembagian. Biasanya kalau orang berbagi-bagi, bagi-bagi sembako atau tuba, rame itulah. Nah, malam nisfu itu malam Allah Ta'ala berbagi-bagi rahmat, membagi-bagi nafahat. Malam pembagian rizki pulang. Jadi tidak hanya berupa dunia tetapi rizki akhirat. Dan malam itu di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala membagi segala sesuatu yang sudah dipastikan kepada manusia. Nah, jadi nama Lailatul Qismah ini diambil daripada kesimpulan riwayat daripada Atha bin Yasar. Dia menuturkan idza kana lailatul nisfi min Sya'ban nusikha li malakil maut isma kulli man yamut min Sya'ban ila Sya'ban. Wa innar rajula la yazlimu wa yafjuru wa yankihu an-niswan wa yaghrisu al-ashjar wa qad nusikha ismuhu min al-ahya'i ila al-amwat. Wa ma min lailatin ba'da lailatul qadri afdalu minha. Ketika datang malam nisfu Sya'ban, maka bagi malaikat maut akan dituliskan nama-nama setiap orang yang akan mati dari bulan Sya'ban ke bulan Sya'ban yang akan datang. Jadi malam nisfu itu dijulung catatan oleh malaikat maut ngaran-ngaran orang yang bakalan mati mulai malam Sya'ban itu sampai ke malam Sya'ban berikutnya, julung catatannya. Dan kita kan itu masuk dulu lah. Sesungguhnya seseorang itu berbuat zalim, ada yang berbuat dosa, atau akan menikahi seorang perempuan, atau ada yang menanam pepohonan, padahal namanya telah digantikan dari deretan orang nang hidup menjadi tertulis dalam jajaran orang-orang nang mati. Dan tidak ada malam nang lebih mulia setelah malam Lailatul Qadar itu melainkan malam nisfu Sya'ban. Jadi malam nang paling mulia itu setelah Lailatul Qadar, yaitu malam nisfu Sya'ban. Dalam riwayat lain, idza kana lailatul nisfi min Sya'ban dufi'a ila malakil maut sahifatun fayuqalu lahu iqbid man fi hadhihi as-sahifah fa innal 'abda la yaghrisu al-aghras wa yankihu al-azwaj wa yabni al-bunyan wa inna ismahu qad nusikha fil mauta wa ma yantaziru bihi malakul maut illa an yu'mara bihi wa yaqbidahu. Ketika datang malam nisfu Sya'ban, malaikat maut diberi sebuah lembaran, diberikan catatan siapa-siapa yang bakal dicabut nyawanya. Jadi orang-orang yang di dalam sahifah itu, nama-nama orang yang tercantum dalam lembaran itu adalah orang yang bakal dicabut nyawanya, pacang mati.
Jadi sesungguhnya seorang hamba menanam tanaman, menikahi istri-istrinya dan membangun bangunan padahal namanya telah ditulis di dalam deretan orang-orang yang akan meninggal. Lalu malaikat maut tidak akan menunggu apapun kecuali dia diperintahkan, lalu ia mencabut nyawanya. Jadi kalau sudah ada tulisannya tuh rahatan apakah? Ada rahatan bakawinan, bertanam tanaman dan lain sebagainya. Nah, apabila sudah sampai catatannya tadi ajalnya, maka ia pasti akan dicabut nyawanya oleh malaikat. Dalam riwayat lain, tuqta'ul ajalu min Sya'ban ila Sya'ban hatta innar rajula la yankihu wa yuladu lahu wa qad kharaja ismuhu fil mauta. Ajal hamba itu ditentukan dari Sya'ban sampai bulan Sya'ban selanjutnya, sehingga seseorang menikah dan melahirkan dan lain sebagainya, dilahirkan untuknya anak padahal namanya telah keluar termasuk golongan orang-orang yang meninggal. Dan diriwayatkan daripada Abdullah bin Abbas, beliau berkata, innallaha yaqdil aqdiyata kullaha lailatan nisfi min Sya'ban wa yusallimuha ila arbabiha lailatul qadri. Sesungguhnya dalam malam nisfu Sya'ban Allah memutuskan seluruh keputusannya dan menyerahkannya kepada masing-masing petugasnya pada malam Lailatul Qadar. Dalam riwayat lain disebutkan bahwa penyerahan itu pada malam ke-27 dalam bulan Ramadan. Jadi ditulisnya ketentuannya malam nisfu, diserahkannya pada malam 27 Ramadan. Nah, di sini disimpulkan bahwa malam 27 Ramadan itu terjadi peristiwa itu adalah bertepatan dengan malam Lailatul Qadar. Jadi menurut daripada Abdullah bin Abbas. Kemudian lagi nama lain daripada malam nisfu, Lailatul Takfir, malam penghapusan dosa. Di antara nama nisfu Sya'ban di antara nama nisfu Sya'ban adalah malam Lailatul Takfir, malam penghapusan daripada dosa. Jadi malam itu seluruh dosa selama setahun dihapuskan bagi yang meminta ampun kepada Allah Ta'ala dan diampuni dosanya, sebagaimana hari Jumat itu menghapuskan dosa seminggu, Lailatul Qadar menghapus dosa seumur hidup. Lailatul Qadar itu menghapus dosa seumur hidup, malam nisfu menghapus dosa setahunan, malam Jumat menghapus dosa semingguan. Nah, ini keterangannya disebutkan oleh Al-Imam Subki di dalam kitab tafsir beliau. An Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أتاني جبريل عليه السلام ليلة النصف من شعبان وقال يا محمد هذه الليلة تفتح فيها أبواب السماء وأبواب الرحمة فقم وصلي وارفع رأسك ويديك إلى السماء فقلت يا جبريل ما هذه الليلة فقال هذه ليلة يفتح فيها 300 باب من الرحمة والمغفرة فيغفر الله تعالى لجميع من لا يشرك به إلا من كان ساحرا أو كاهنا أو مشاحنا أو مدمن خمر أو مصرا على الزنا أو على الربا أو آكل الربا أو عاقا لوالديه أو نماما أو قاطع رحم فإن هؤلاء لا يغفر لهم حتى يتوبوا ويتركوا. Riwayat hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, atani Jibril alaihi salam lailatan nisfi min Sya'ban. Telah datang kepadaku oleh malaikat Jibril pada malam nisfu daripada Sya'ban. Qala dan malaikat Jibril berkata kepadaku, ya Muhammad, wahai Muhammad, hadhihi lailah tuftahu fiha abwabus sama. Malam ini adalah malam yang dibukakan segala pintu-pintu langit. Wa abwabur rahmah, dan dibukakan segala pintu-pintu rahmat Allah. Faqum, maka hendaklah engkau berdiri.
fasalli dan engkau beribadat, qum beribadat, fasalli sembahyang, warfa' ra'saka wa yadayka ila sama, angkat kepala engkau dan kedua tangan engkau ke langit, meminta berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Faqultu ya Jibril, ujar Nabi, wahai malaikat Jibril, ma hadhihi lailah, malam apa ini? Faqala, ujar malaikat Jibril, hadhihi lailatun yuftahu fiha 300 babin min ar-rahmah. Malam ini malam nisfu Sya'ban, dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala 300 pintu daripada rahmat Allah taala dan keampunan Allah Subhanahu wa taala. Fayaghfirullahu taala, maka Allah mengampuni bagi hamba-hambanya, li jami'i man la yusyrika bih, kecuali orang nang mensyirikkan Allah, orang nang syirik kada dapat keampunan. Illa man kana sahiran, pulang orang nang melakukan perbuatan sihir, orang nang berbuat sihir atau minta dibuatakan sihir, au kahinan atau dukun. Jadi tukang sihir lawan dukun ini bersepupu sekali aja nih, bakawan aja. Jadi malam nisfu ini kada bertaubat malah ini kada dapat keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Tukang sihir, dukun, apalagi lah kata-kata nang wahini itulah nang lagi tren, nang lagi viral itu nang pengarannya tukang sihir, dukun. Paranormal kah? Paranormal. Orang-orang pintar nang macam-macam lah, nang bisa macam-macam. Itu termasuk aja tukang sihir, dukun, maulah orang, menyakiti orang. Au musyahinan, atau orang nang bermusuh-musuhan, orang nang bermusuh-musuhan sesama saudara muslim, apalagi berkeluarga, kada betaguran, kada berawaan gara-gara apa, misalnya putus silaturahim, gara-gara warisan dan lain sebagainya. Tidak dihalalkan seorang muslim, seorang yang beriman itu kada menyapanya atau bermusuhannya tadi lewat daripada 3 hari. Jadi di dalam syariat agama kita dibolehkan kita itu kada betaguran, kada berawaan, besarikan itu 3 hari aja. Batasnya, temponya. Kita bakal lahian lah aja, kita kada betaguran, tapi 3 hari aja. 3 hari itu kita makanan kita aja. Jadi ingat 3 hari, lebih pada itu haram. Jadi lamunnya musyahinan terus menerus bermusuhan, mati dalam keadaan itu, matinya dalam keadaan su'ul khatimah. Malam nisfu kada dapat keampunan. Au mudminu khamrin, pulang orang nang mengakali minuman keras, termasuk obat-obatan terlarang. Seumpamanya aja lawan minumnya Allah. Jadi termasuk minuman-minuman ataupun pil-pil, obat-obat nang menjadikan seseorang mabuk terus menerus. Jadi kada bertaubat. Jadi sebelum malam nisfu bertaubat, berampih. Au musirran ala zina, atau orang nang mengakali perbuatan zina, berampih, bertaubat kepada Allah taala. Parak sudah nisfu, parak puasa, ampihan sudah. Au akilir riba, atau orang nang memakan riba, termasuk juga begawi di tempat riba, tukang catatnya, tukang macam-macamnya lah. Nang minuman tadi termasuk nang kurirnya, ndak ada mabuk je, ndak ada menikmati sabunya segala macam itu, ndak ada memakan pilnya, tetapi kurirnya tukang antar bener aja, mengantarakan bener aja paket orang. Nah itu sama aja juga. Jadi mengantarakan, termasuk juga.
Awaqan liwalidayh, atau orang yang durhaka kepada kedua orang tuanya. Nah, tampulu belum nisfu lagi, minta ampun kepada kedua orang tua kita. Lamunnya sudah orang tua kita kada ada lagi, sudah dalam kubur, diziarahi, diilangi, bacakan yasin, bacakan tahlil, ilangi kubur sidin. Nah, itu termasuk daripada kebaktian kita kepada kedua orang tua kita. Au namaman, orang nang kada dapat keampunan malam nisfu lagi, namaman, orang nang ketujuh adu domba, adu wasah, selalu menyebarkan berita-berita nang bohong, nang mengakibatkan orang menjadi bakalahian, bermusuh-musuhan. Itu namimah ngarannya. Au qati'u rahimin, atau orang nang memutuskan silaturahim. Fa inna haula'i la yaghfiru lahum, karena bahwasanya mereka-mereka itu tidak akan dapat keampunan dari Allah Subhanahu wa taala malam nisfu, sehingga mereka itu bertaubat dan meninggalkan segala perbuatan dosa mereka itu. Fa kharajan Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi keluar pada malam nisfu itu. Nabi sallallahu alaihi wasallam sembahyang, wa baka fi sujudihi, Nabi sujud dan Nabi menangis di dalam sujudnya. Wa huwa yaqulu a'udzubika min iqabika wa sukhtika wa la uhsi thananan 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik falakal hamdu hatta tarda, falakal hamdu hatta tarda. Nah, kemudian di antara amalan-amalan yang sudah masyhur, ya, kalau malam nisfu itu kita sembahyang sunat mutlak. Sang sembahyang sunat nisfunya adalah ada nang pokoknya sembahyang apa, nang sembahyang hajat kah, sembahyang taubat kah, sembahyang sunat mutlak, nah, atau sembahyang tasbih. Nah, sembahyang tasbih, biasanya sembahyang tasbih kita adalah di sini 4 rakaat. Dan sunat juga memperbanyak tasbih itu, membaca malam nisfu itu tasbih Nabi Yunus alaihissalam sebanyak 2375 kali. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, 2375 kali. Itu tasbih Nabi Yunus alaihissalam. Di antara fadilatnya, Allah Subhanahu wa taala memberikan keselamatan daripada bala musibah sampai tahun yang akan datang. Jadi terpelihara daripada segala macam bala dan musibah setahunan. Itu tasbih Nabi Yunus. Diniatakan baca tasbih, baca zikir, dan niatakan baca Quran juga, karena itu bagian daripada ayat Quran. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, 2375 kali. Ini mudah-mudahan kita dapat taufik dan hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita kawak mendiriakan dan beribadah pada malam nisfu. Mudah-mudahan Allah taala mengampuni segala dosa dan kesalahan kita zahir dan batin. Demikian pula segala dosa dan kesalahan ibu bapa kita, keluarga kita, jiran dan tetangga kita, dan kaum muslimin. Mudah-mudahan semuanya mendapatkan keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala, mendapatkan rahmat yang luas, selamat dunia dan akhirat, mati beriman sempurna, segala hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, hajat dunia maupun hajat akhirat. Mudah-mudahan kita dimatikan dalam keadaan husnul khatimah, dimasukkan ke dalam syurganya bighairi hisab. Amin, Allahumma amin. Kita bertahlil sedikit. أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم. سبحان الله وبحمده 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 يا الله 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 يا الله. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل وأوصل أهلي وبلغ وتقبل ثواب ما قرأنا وما عملنا من أنواع خير فضلك وجودك وكرمك يا الله في هذا المجلس المبارك هدية وأوصلة ورحمة منك نازلا بركة شاملة وصدقة متقبلا نقدم ذلك ونهدي إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا وقرة أعين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء المرسلين ولكل والصحابة والقرباء والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والأربعة الأئمة المجتهدين المقدم في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين وسدد الصوفية المحققين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح والدنا مشايخنا ومعلمينا الحقوق علينا وأموات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا المرحوم درماني بن دليل ثم إلى المرحومة سمية بنت أسد أوصل اللهم ثوب ذلك منا إليهم أوصل اللهم ثوب ذلك منا إليهم أوصل اللهم ثوب ذلك منا إليهم اللهم اجعل فداء له من النار وابتكاكا له من النار وشراء له من النار وحجابا له من النار وعتقا لهم من النار اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم اللهم انزل الرحمة والمغفرة والشفاعة والنعمة على قبورهم واجعل قبرهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبرهم حفرة من حفار النيران برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله